Bun mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie bun mbuo mienh muoz mangc dangh yie mbuo naaiv ndau wuov mborqv mbiauh. Naaiv wuov Janx-Miuh ninh mbuo mborqv mbiauh kuh mangc haic oc, duqv lauh haic yie mbuo mv buatc. Haiz yie mv gaengh buatc ziex. Yie mv gaengh buatc ziex ninh mbuo mborqv mbiauh naaiv. Ih hnoi yie daaih taux nor yie ziux dien daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv, ninh mbuo naaiv mborqv mbiauh kuh mangc haic oc. Hnoi deix zoux kouv haic oc mienh muoz. Chào các cô nhá. Cho cháu quay phim một tí nhá. Ở chỗ cháu không có đâu. Như này nhìn vất vả quá nhỉ. À, thế sao không dùng máy để mà tuốt? À, thế ạ. Thì cái này như này thì mệt lắm đấy nhỉ. Ồ. Ov, deix mbiauh nzueic oc. Cái này là gạo nếp chứ nhỉ cô nhỉ? À, gạo nếp là mình phải dùng tay đập như này. Còn gạo tẻ thì dùng máy nhỉ? Ồ. Kouv haic mienh muoz. Naaiv, yiem ndau go deix bun ninh mbuo, ziux ninh mbuo ga'naaiv. Mv deix se mbiauh mbiunc, hnaangx-zaang wuov. Ninh mbuo gorngv hnaangx-zaang se nongc huaav norm ga'naaiv mborqv mv benx huaav. Nongc huaav norm ga'naaiv mborqv ninh maiv benx, maiv zuqc nongc buoz nor. Naaiv. Maaih deix ninh mbuo nyei mbuo. Mv deix hnaangx-zaang mbiauh mbiunc ninh nzien, hnangv nor deix kuh mborqv. Ninh mbuo kuh nor deix mborqv naaiv. Yie zungv mv gaengh buatc ziex. Kungx buatc wuov gu'nyuoz TV wuov buatc ninh mbuo mborqv. Cái này thì đập một buổi như này thì về nhà đau hết tay chứ nhỉ? Không đau à bà? À. Chắc là làm buổi đầu tiên chắc đau lắm đấy nhỉ? Vâng, đúng rồi. Mà bây giờ mới có máy kia thì đỡ nhỉ? À, chúng cháu là dùng cái cây kia, cây nó cong cong ấy, vụt đập, chứ không dùng tay cầm như này đâu. Vâng. Đúng rồi. Còn ở những cái chỗ ruộng bậc thang không có đường đi thì mình bắt buộc mình phải dùng cái sức người thôi. Bun meih mbuo mangc diqv dien. Mbuo naaiv mbiauh hlang haic oc. Duqv maengc yie aqv. Naaiv mbiauh nzueic haic oc mienh muoz. Naaiv ih hnoi taux ndau wuov buatc deix zanc naaiv se jaa-miuc. Ninh mbuo ndau mbuo mbiauh camv haic oc. Giống này giống khác hả anh? Tốt nhỉ? Vâng. Nzueic haic oc mienh muoz. Naaiv, wuov dorngx se buonc ba'datc camv daaih. Se jangx gorngv ndau wuov buonc camv daaih ninh mv benx, ninh mauz nzengc. Norm dorngx se maaih yietc buonc lingh la'sic ziangh. Kaaix yiem huaav huaav hitv mbuo mangc wuov deix douz-sioux nuiv nui naaic, daaih taux ndau huaav mingh. Huaav wuov deix se naaiv jaax ninh mbuo buov mbiauh nqaauv, ninh mbuo siou jangx mbiauh aqv. Siou jangx mbiauh ninh mbuo buov mbiauh nqaauv wuov deix. Naaiv se wuov jaa-miuc nyei dorngx oc mienh muoz-doic. Naaiv za'gengh ba'laqc nzueic cungv aqv. Aengx caux duqv ndau wuov yietc liuz mv gaengh duqv buatc qiex. Yie mbuo jiex zungv nongc ndau deix, nongc ndau norm ga'naaiv mbuo mborqv, kaaix ndau wuov mborqv duqv jiex mbuoqc ni, ga'naaiv duqv camv gorngv maah. Mv deix diqv dien lingh guonv mborqv duqv camv haic oc. Lingh longx daaih. Camv maaih i dauh sieqv dorn. Kaaix naaiv, ninh mbuo mborqv ziangx aqv. Mborqv ziangx mingh hnangv ninh mbuo ndau wuov ndamv daaih an mbuoqc dapv mbuoqc loh. Zinh dorng ganh nor haic. Yie mbuo nyei dorngx yie mbuo mv gaengh gaatv duqv. Yie taux ndau buatc ninh mbuo mborqv mbiauh, nongc buoz mborqv naaiv yie aengx oix ziux daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc liemh nzaaih yietc zungv mbuo duqv buatc. Yietc dauh yiem yietc norm dorngx, mbuo zungv liemh nzaaih duqv buatc zoux gong nyanc hopv ninh fu nor. Kangv daaih jaax naaiv dauh ngongh, o, junc haic oc. Kangv naaiv ngongh junc haic oc. Naaiv mbuo muoz-doic zungv duqv lauh haic mv buatc loh, yie huaav daaih se. Yie mingh mangc ninh mbuo japv deix dien mbiauh oc. Buatc nzueic haic nyei. Mangc ninh mbuo japv mbiauh, yie ziux daaih bun mbuo mangc. Cái này cũng phải được bốn năm bao ấy nhỉ cô nhỉ? Sáu bao. Mỗi người một bao. Chuẩn bị được ăn cơm nếp rồi. Ziux ndau, ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc. Cháu lại quay một tí các bà nhá. Quay làm tí kỷ niệm. Naaiv japv biaux nzueic gorx. Japv biaux se za'gengh nzueic haic oc, mienh muoz. Naaiv. Yie mbuo nyei dorngx mv gaengh gatv duqv mbiauh. Yie zuqc ndau wuov ziux daaih bun mbuo mangc hnangv. Deix haaix zanc yie mbuo nyei, yie mbuo gatv duqv nor yie daaih ziux yie mbuo nyei bun mbuo mangc. O, nzueic haic oc. Ô, cái này là mình gặt xong là đập luôn à? Ồ. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo zungv muoz-doic mangc norm video yie ziux naaiv. Ih hnoi daaih taux ndau wuov yie buatc ninh mbuo japv mbiauh caux zengv nongc buoz mbuo mbiauh ba'laqc yaauc sung daaih yie zuqc ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Zungv ziangh hoc maiv camv aqv. Yie nqaapv norm video laengz zingh mbuo zungv mienh muoz mangc haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv zorqv norm buoz-ndoqv nyeiz mbiauh caux zengv ndau wuov ndau ga'hlen maaih norm nzangc siqv subscribe wuov. Mbuo liemh nzaih mienh muoz-doic haaix dauh buatc nyei yaauc nyei nor siev zengv tiex zatv zengv oc. Hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video nor mbuo zungv aengx duqv mangc, laengz zingh camv. Bye.